Diyos, marhay na aga po sa tugabos, mga tugang. Ngunyan, iyo ang hikakinseng Domingo nin ordinaryong panahon, ang sa tuyang tema, ang pagkamuot na may pagtubod. Igwa kita nin pagtubod sa Diyos. Ang pagtubod na ini, sinasabayan niya to nin pagkamuot. Inaako niya to ang kabutan nin kagurangnan, asinan pag-akong ini na may pagtubod, ipinapahiling niya to sa paagi kan pagpahiling nin tunay na pagkamuot sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay. Ipamibin niya to sa selebrasyon ng Eucharistia, na padagos na tong mapakusog ang pagtubod asin pagkamuot sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay. Mga kaibahan niya to sa selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Ryan Oliva Fenis. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran kadaba asingkan aki asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangdan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa toma kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang na kay pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maherap ka, kakurangan, maherap ka, Kristo, maherap ka, Kristo, maherap ka, kakurangan, maherap ka, kakurangan. Gabos po kita, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot, inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hadin langit nun, Diyos samang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, aki kanama. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak. Ika nagtutukaw sa to kanama, kay raki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kalangkaw Heso Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag kan sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na inisikwalon. Asin itong mga angay digde sunodon. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang pangapoda ni Moises, iyo na ang gabos magin maimbod,
sa pagsunod sa kabutan kan Diyos. Inian mensahe kan babasahon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio, si Moises nagsabi sa banwaan, "Danguga ang tingog ng kagurangnan na sa imong Diyos. Utubaan sa iyang mga tugon asing pagbuot, nasusurat sa librong ini kan tugon. Magbaklik ka sa kagurangnan na sa imong Diyos, sa bilog mong puso asin bilog mong kalag. Ang tugon na ini na ipinagbubuot sa imong ngunyan, bakong labi sa imong kusog o kakayahan. Bako man iyan nasa langit, kaya di ka mo pwedeng magsabi, si isay daw ang masakat, asin makua ka iyan para sa mo. Tanganing sa mong bandangog, dangan magibo. Bako man sa ibong kang dagat, kaya mayong makakasabi, si isay ang mabalyo sa dagat, asin marokyaw sa to, nganing sa tong utubon. Ang tataramon na ini, harani sa imo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso. Utubon mo. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin ka mo mabubuhay. Kung nagkakaipo, dumulog sa Diyos, asin ka mo mabubuhay. Inian sa kong pamibi sa imo, sa kong pamibi natabangan mo. Sa dakula mong pagkamaot, simbaga ako o Diyos. Danay ang sa imong tabang sako. Kung nagkakaipo, dumulog sa Diyos, asin ka mo mabubuhay. Kagurangnan, simbaga ako. Hulita ika, mamumuton asin marahayon. Ika, maheherakon, lilingya ako. Kung nagkakaipo, dumulog sa Diyos, asin ka mo mabubuhay. Para sa ko, dukha, asan makaherak-herak, hulikan sa imong tabang, o Diyos, bango na ako. Aawiton ko, asin uumawon sa ngaran ni Diyos. Kung nagkakaipo, dumulog sa Diyos, asin ka mo mabubuhay. Ang ikaduwang babasahon, iyo ang manunungod kay Kristo, na iyo ang enot sa gabos na linalang. Siya ang paratubos na madara kang tunay na kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colossus. Siya ang ladawan ng Diyos na dai nahihiling ang panganay sa buong nalinalang. Sa iya linalang ang gabos na bagay, gabos sa langit, asin gabos sa daga. Gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Dominasyones, soberanyas, potestades, gabos iyan, linalang, huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang enot sa gabos na linalang, sa iya, nagdadanay ang gabos. Ang simbahan, iyuan sa iyang hawak, siya ang pamayo. Siya ang kapinunan, ang enot na namundag, hali sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya ang enot. Binuot ng Diyos na ang bilog na kapanoan, mapa sa iya. Huli sa iya, asin para sa iya. Ang gabos, makipag-ulian. Gabos sa langit, asin gabos sa daga. Ang katuninungan na kamtan, sa bagsik kan sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong abogado, nagtindog asin naghapot, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Si Jesus nagsimbag, ano ang nasusurat sa tugon? Ano ang sa imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip. Asin ang sa imong kapwa, siring sa imo mansana. Si Jesus nagsabi, tama ang simbag mo, gibuha iyan, asin mabubuhay ka. Alagad ang abogado, huli ta gustong magpakamatanos, naghapot kay Jesus. Si Isay ang sakong kapwa. Si Jesus nagsimbag, sarong lalaki, hali sa Jerusalem, nagbaba pa Jericho, nahulog sa kamot nin mga tulisan, hinubaan, kinulgan, asin binayaan na haros gadan. Nag-agi man sa dalan na ito ang sarong padi, pagkahiling, linahidan, asin linihisan. Iyo man ang ginibukan klerigo na nag-agi duman, pagkahiling, tinalikdan, asin linihisan. Alagad sarong Samaritano na naglalakbay, nag-agi duman sa namumugtakan kan lalaki, asin pakahiling naherat. Rinanihan asin binugkos ang mga lugad, dangan inulaan ninlana asin arat. Isinakay sa iyang kabayo, dinara sarong harong asin inataman. Kan masunod na aldaw, nagkuaning kwarta, itinao sa kagharong asin nagsabi, at tamanon mo siya, asin gabos na gasto, babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa imong paghona, arin sa tulong ini, ang kapwa kaitong nahulog sa kamot nin mga tulisan. Ang abogado nagsimbag, idtong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, kung siring lakaw, iyo man ang gibuhon mo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Paghumaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko kay Jesucristo, balikan po niya to mga tugang ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog. Sabi po digdi, igwanin sarong abogado. Buot sabihon, eksperto manunungod sa ley, eksperto manunungod sa tugon. Asin ang abogadong hini, naghapot po kay Jesus. Ang sabi niya, maestro. Inapod niya si Jesus na maestro. Tama po mga tugang, ninhulita si Jesus, maestro, teacher, nagtutukdo po siya sa mga sinagoga. Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Buot sabihon, ang abogado, buot magpakamatanos, buot magpakabanal, buot niya na siya po mapalangit. Kaya inahapot niya kay Jesus ang sikreto kung papaano siya mapapalangit. Ang simbag ni Jesus sa paagi manin mga kahaputan. Ano nga yaan? Yaon nga sa lay o sa tugon? Ano nga yaan sinasabi dyan? Ang simbag po kan abogado, kamuktan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, sa bilog mong isip, sa bilog mong kalag, sa bilog mong kusog. Asin may ikadua pa, kamuktan mo ang sa imong kapwa, siring sa pagkamuot mo sa imong sadiri. Later on po mga tugang, ang pagkamuot sa kapwa, mas pinararon po ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Bako na silang pagkamuktan mo ang sa imong kapwa, susog sa imong pagkamot sa imong sadiri. Ang basihan po, bako na ang sa imong sadiri, kung papaano ka mamumuot, kundi ang basihan, susog sa pagkamuot ko sa saindo. Buot sabihon, ang basihan kan sa tuyang pagkamuot sa kapwa, susog sa pagkamuot ni Jesus sa lambang saro sa satuya.
na kung saan ipinamalas ni Jesus ang tunay na pagkamot sa tuya, ta idinusay niya ang sa iyang buhay, duman sa krus, tanganing magkaigwasan na kita nin kaligtasan. Nasusurat po baga mga tugang sa Biblia, mayo nin mas maurog pa, na idusay ang sa imong buhay para sa imong namumutan. O kaya, iyo po ini mga tugang ang sikreto tanganing mapalangit. Pagkamot sa Diyos, asin pagkamot sa kapwa. Dai po pwedeng pagsuhayon ini. Dai pwede na naghihingawa ka sa nang mamuot sa Diyos, pero dai ka naghihingawang mamuot sa kapwa. Dai man po pwede na matibay kang mamuot sa kapwa, pero pinapabayaan mo man ang sa imong relasyon sa mahal na Diyos. Inseparable, dai pwedeng pagsuhayon ang pagkamot na ini sa Diyos asin sa kapwa. Mga halimbawa po mga tugang, kita po nagsisimba ngunyan na Domingo. Taano ta nagsisimba kita? Ninhulita bilang mga Katolikong Kristiyano, obligasyon po niya to na magsimba pag aldaw na Domingo. Bako sa nanganing Domingo, pag holidays of obligation, diba? December 8, Immaculate Conception, December 25, birth of Jesus, January 1, Mary as Mother of God. So buot sabihon, gabos na Domingo nin taon, asin itong tulong importanteng aldaw, kaipuhan po kitang magsimba. Diba? Holidays of obligations. So, kaya nagsisimba kita, ning hulita, iyo inian sa tuyang obligasyon. Pero, mas igwanin hararom na kahulugan, taano ta nagsisimba kita? Nagsisimba kita, bako na sa naninhulita obligasyon niya to ini, bilang mga Katolikong Kristiyano. Nagsisimba kita because we love God. Namumuot kita sa mahal na Diyos. Buot sabihon, dawa naguuran, dawa natitintaran kang dai magsimba, ninhulita hinuhugakan ka, di ba? O kaya igwa ka nin trabaho, mahingowa ka man girare na magsimba. Magkung iyo po kasi namumuot ka sa mahal na Diyos. Ngunyan po mga tugang, kadakol kan mga misa, bako sa nadigdi sa Our Lady of Peña Francia Parish, dawa dyan sa mga kataraid ng mga parokya, halos oras-oras may mga misa, igwa pangani nin Sunday Eve Mass, o inaapod niya tong anticipated masses. So buot sabihon, mayo kita nin rason tanganing dai kita makapagsimba. Nagsisimba kita, ninhuli ta, namumuot kita sa mahal na Diyos. Tano ta nagpapangadji kita? Halimbawa, pagmata niya to pagkaaga, nagpapasalamat kita sa Diyos. Bago kita magturog, nagpapangadji kita sa Diyos. Nagpapangadji man kita kan Santo Rosario. Nag-attender kita sa mga novena. Diba? Nagpuporsisyon kita. Taano ta ginigibo niya to ang mga bagay na ini? Because we love God. Namumuktan niya to ang mahal na Diyos. Buot sabihon, ang tawong dai nagsisimba, diba? Dai tunay na namumuot sa mahal na Diyos. Ang tawong dai nagpapamikbi, o kaya paminsan-minsan sa na nagpapangadji, dai tunay na namumuot sa mahal na Diyos. So buot sabihon, ang pagkamot sa Diyos, bako sa na ini sa tataramon, kaipuhan niya tong ipahiling sa aksyon, kaipuhan na ipahiling niya to sa gibo. Tano ta nagkukuyog kita, kan mga tugon kan mahal na Diyos, na minsan nga ni masakiton po baga, na isabuhay ang mga tugon kan Diyos, pero naghihingawa kita, ninhuli ta, namumuot kita sa mahal na Diyos. Buot sabihon, kung dai palang kita nagkukuyog kan mga tugon kan Diyos, 10 tugon kan Diyos, kung dai niya to isinasabuhay, dai kita namumuot sa mahal na Diyos, na dapat pahilingan niya to nin tunay na pagkamuot. Pagkamuot sa kapwa. Ang pagkamuot sa kapwa, mga tugang, katakod kan pagkamuot sa mahal na Diyos. Halimbawa, mahilig ka pong magchismis sa kapwa. Bako po yan, tunay na pagkamuot sa kapwa. Kita po baga, matibayon kita, na magsabing namumuot kita, pero dapat niya itong patunayan sa gibo.
Kaya kung namumuot ka sa imong kapwa, iiwasan mo daw ang pagchichismis. Kasi ang pagchichismis, maraot po yan mga tugang. Bako po yan pagkamot sa tuyang kapwa. Halimbawa, mahilig ka po na mangiwal sa imong kapwa. Bako po yan tunay na pagkamot sa kapwa. Tadaiman po baga sinasabi kan, mahal na Diyos na makipag-iwal ka. Kaya kung mahilig kitang makipag-iwal, paghurup-hurupan niya to, hilingon niya to ang sa tuyang mga sadiri, tadai po kita tunay na namumuot. Halimbawa, matibay ka pong manlibak sa kapwa. Bako po yan pagkamuot sa kapwa. Taan tawong namumuot sa kapwa, dai po nanlilibak. Minsan kitang mga tao, matibay kita pag nasa atubang niya to ang sa tuyang kapwa. Pero pag nakatalikod na, rinaraot niya to sinda sa iba. Garo bagamayo kita nin pagkukulang. Diba? Dapat hilingon niya to ang satuyang sadiri. Asin madidiscover niya to mga tugang na kung ang kapwa niya to igwanin mga kaluyahan, kadakol man palan kan dapat niya tong kaluyahan na dapat niya tong pakarhayon, na dapat kitang magbalik loob sa mahal na Diyos. Halimbawa, may agum ka, pero babaero ka, o kaya lalakero ka. Diba? Bako yan tunay na pagkamuot sa imong agom. Di ba? Pag hinapot ka baga, namumuktan mo ngayon sa imong agom. Ay opo, ngayon namumuot ako sa imong agom. Pero kung kinukulugan mo ang sa imong agom, bako yan tunay na pagkamot sa agom. Di ba? O kaya kinukulugan mo, pirmi ang buot kan sa imong agom. Bako yan tunay na pagkamot sa agom. Diba? Halimbawa, kinakastigo mong marahayan sa imong mga aki. Bako po yan tunay na pagkamuot sa kapwa. Kasi an sa imong mga aki, iyo an sa imong kapwa na dapat pahilingan mo ning karahayan. Asin dapat mong padakulaon na Diyos nun. Dapat mong tukdoan nin marahay na pag-uugali. So iyo po ini mga tugang-an, dapat niya tong paghurup-hurupan. Pagkamuot sa Diyos, pagkamuot sa kapwa, dahil pwedeng pagsuhayon ang importanteng pagpapahayag nin pagkamuot na ini. Sabi ni Jesus, duman sa abogado, tamaan sa imong simbag, gibuhay iyan, asin mabubuhay ka. Iyo man po iyan mga tugang ang sasabihon sa tuya ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Ngunya naaldaw, naaraman niya to ang pagkamot sa Diyos asin sa kapwa. Gibuhon mo iyan, isabuhay mo iyan, asin ika mabubuhay. Amen. Matindog. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga. Asing kay Jesucristo, aking buktong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inlubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinaban ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan. Pinapagiromdom kitangunyan na ang Diyos Ama, nagtao sa lambang saro sa to, kan katungdan na maging marhay na kapwa, may pagsarig sa iyang pagkamuot, maghagad kita kan sa iyang tabang sa paglingkod sa kapwa. Ang sa tuyang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi ki Kristo, tataramon asin sa gibo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing makanod kitang magunat kan kamot, sa pagranga asin pagpakusog nin buot, sa mga yaon sa kahorasaan, asin nahuhuna na pinabayaan na, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga grupo na nagtatabang sa mga dukha, magpadagos kan sa indang marahay na gibo, susog sa paarog kan marahay na Samaritano, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi.
Tanganing ang mga nagihelang, asin ang mga biyadi, makamate kan kaumayan, asin ranga, na si Kristo sana ang makakatao, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa paraiso, sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, buksan mo ang samuyang puso sa pag-ako kan sa imong pagkaherap, asin pagmakulog, tawi kami kan grasya na mamidbid si Kristo, sa gabos na nagsasakit, asin nagagabatan sa buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibay ka mga tugang tanan sa ko, asanin sa indong atang mako manlugod, kan Dios amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingaan mga atang kan, namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa managtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ginimo mo ang gabos sangkap kan kinakban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padago sa mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kay bakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanangadan banal, borabot, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaine. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman ng kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danin natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini'y paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Yarumduma kagurangnan an sa imong simbahan, ay nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man, yarumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukdoan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Kabus po, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya, asin na rin kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherap, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli da sa imo ang kahadaan, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesucristo ang kagurangnan, ika nagsabi, sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, namibi kami, namantang ang mga atang inako, huli kan pagisumaro sa misteryo, magtalubuan buhakan sa mong kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Hobeleo, gabos po, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, sa Yesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalawinin pagkamot na pinalaad kan banal na espiritu na sa muyang puso. Magpukaliwat sa mo kan banal na paglaom, sa kadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami daing mapagal sa pagpatalubo, kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na ninalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon an karatan an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Hobeleo, magpukaw liwat sa mga peregrinin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugman asing katuninungan kan samong paratubos. Sa saymo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawain asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Magkakaigwa po kita ning second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Announcement para po sa mga may aki na nag-iedad 9 years old to 12 years old, makreate po ning children's choir. So sa mga interesado, magpalista na lang po sa opisina. Sitting man, para sa satuyang mga children lectors, magkakaigwa din po nin orientation sa maabot na July 20, 9 a.m. to 4 p.m. sa Parish Hall. Sa mga interesado, magpalista na din lang po sa opisina, asin pakiwalat ang sa inyong mga contact numbers. Salamat po. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Teresita Clad, Yolanda Era, Pasita V. Nario. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe Colvera III. Matindog na po para sa huling bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan, intercession kan sa tuya mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!